Yo ban RUNG World Cup direct ke Argentina klem dadun kam ban yak ni RUNG FIFA World Cup arajar live ho. Ha ka ba kadang dairu kasin ke benengkong ha ka history jung ka FIFA World Cup. Ba ha ka World Cup arajar live ho en sa penlong ha ki light ligi deuba jung ka perthai. Kata arteli kiri ki badai deuba Europe ka wei kari ka badai deuba Afrika. Bat lightly ki wei pat kiri ki badai ha ka deuba South America. Kumbalatip baka World Cup arajar live ho kan salong hakari Morocco, Portugal, bat kari Spain. Ka Morocco ke bahap haka deuba Afrika kad baka Portugal bat ke Spain ke bahap Europe. Ka FIFA World Cup ke balas dang haus nem kat kendai spa live ho kumta kan sedap shis pa snem kenti haka World Cup arajar live ho. Kum taru ka World Cup arajar live ho kan sedai ka World Cup ka jing dap shis pas nem jong ka FIFA World Cup. Ka balas dang ningkong haus nem kat khnai spa live ho. Ha ka ba ka World Cup ka ban ningkong du la penlong ru ha kari Uruguay. Kum taru kum ka jing burom la ne ka jing rakhe ka jing dap shis pas nem ka FIFA World Cup. Kum taru ka opening ceremony jong ka FIFA World Cup arajar live ho kan salong ha South America haki lightly giri. Kata kari Argentina, Paraguay, bat Uruguay. Kumta kiniki lightly kiri na South America ka Argentina, Paraguay, bat Uruguay kila rung lupa syaka FIFA World Cup arajar live ho. Kad baki way pat ki host countries na kamta ka World Cup arajar live ho kata ka Morocco, Portugal, bat ka Spain ru kila rung lupa syaka FIFA World Cup arajar live ho. Kim dadun kamsyu banyak kini rung syaka World Cup. Kumta mentah nru telik kiri jong ka perthai kibla rung lupa syaka World Cup arajar live ho. Kum taru hakano karukom baka FIFA kan saphia ya gijileka jong kiri namar ka jilekai kandai haki light liki deuba ka deuba Afrika ka badai ka Morocco deuba Europe kata ka Spain bat Portugal bat deuba ha South America kata ka Uruguay Paraguay bat kari Argentina. Kumta kadang dairu kasen ke benengkong jong ka FIFA World Cup bakat penlong haki lightly ki deuba. Haki lightly ki kontinen Europe, Afrika, bat South America. Kublai Shibun.